i na prvoj krivini vašar. Pravi vašar. Potpuno sam zaboravio kuda sam krenuo. Izgleda da je bilo suđeno da se dan koji je počeo vašarom, vašarom i završi. Ringišpil za mene i nije bio neko iskušenje, ali šećerna vuna definitivno jeste. Ružičasti oblak, neizbježni materijal snova. U potrazi za izgubljenim ukusom iz djetinjstva bacio sam se na šećernu vunu. Trudio sam se da ne pojedem i pčele koje sam dobio sa mojim slatkišem. Toliko sam se ulijepio da sam na kraju morao da zatražim i pomoć. Momci nisu mogli da vjeruju da se iko normalan odriče svoje šećerne vune. Negdje iza brijega čekala me moja Drina, ali